God have mercy upon us. Uramu ibintu byane cyane. Bro simbi ibintu bibaba man. Je nariye. Nahe mbunu je nari. Kavumba urayama man. Ariko urumva ibya ryakuze. Urumva ibya ryakuze ndambika ibintu hasi bivanga. Kavumba ushaka kwanga nanjye se? Urumva ibya ryakuze. Ushaka kwanga nanjye? Wamaga bikadikama nanuza yanjye. Nge mu gihe mbiri yerekana itahe. Urumva ryakuze se tujya Kavumba uko bigaragara wakaniye wa. Wala kano. Ya Kavumba nakuye. abahungu ntago barahagirara. Aro yewe gatanazi nawe nese ko mwantenguye. Mubanguke nge ndi kuri teri neza kuri teri. Sawa kiragitutu ngo natinze ariko ntacyo amasegonda make. Mita naze bitamuze mita fresh wihangane mwana nagutindiye ahubwo se bimeze bite? Sha uba abahungu ndakeka bahageze tu ahubwo dukapuka twagiye na aribwo nyine gahunda ni yawe. Nsaraba niyo kaso. Amafaranga bahari mubu. Bwana sha. Singisi zana amafaranga. yakada Zana amafaranga bro. Amafaranga. ya amafaranga bro. Aburahisha na manana. Aburahisha. Usa ni Yari cyo kuri ugikore. Nyamuneka aburahisha na bro. nariza neza Zanijana. Aburahisha. akara zanishana ry'abandi. Mijana ryande riko. Mijana Kwa ryande. igihumbi wa. Twari igihumbi. Ubundi sari tabye Gere uyu munika wamwe akamijana ryande. uritabye Nafata igihumbi. Niko reka nkubaze ngo murafite baka kanya mutangiye gukina ubu mutangiye gupfa amafaranga. Je bifashe je nakini ndabari umuhungu cyari 1000 amaye 1000 asigaza 100. None se murabona turi bukine gute kari mutangiye gushwana mutuze dukine ntabwo mwafite ikintu kijya Yabijana ryanje. twebwe tuzanye amafaranga afasha jana mutarigira ikibazo dukine mureka dukine tuzanye Rero afite amahane. Rero natuza rero dukine. mubyibore Natuza dukine. mubyibore mwaje Hakukiwa tubikure mu mani. wa mubyibore zigiciro cy'ijana nicyo cyatuma tuza Rero ni ufite akavuga. Nari okumari kuko birana garisa wa mani birana garisa wa. Dukine dutuze. Birana garisa wa mani kuko twagiye mari twagiye gera pere nanyirazi kwicira mwana bro. bose nakigihumbi cye sana misayi Ambo nangaye. nimukigihumbi Nakase igihumbi ari kumanuka akasenyi turagendera kuri yandi yandi ubwo ni ibihumbi bingahe 1 2 3 4 5 jewe ndirya uragumira mutongera kuyamuye unarya uyamu Imwani watanya kuyaya mwana. Iri kwiba imani yungari. Nakoze ko kuvukuntu. twagiye Wagabanya amagambo. Tukakina. dore bironda we ute dore bironda we wandiye nana yavu nana amafaranga igihumbi cyane kira wariye ambo Gatana bangurije mwana. ugurize Ugurize amazi. shyira umupira nana amafaranga afite shyira umupira Na data. Nari Kapira kanje mwana. zashyira Umuntu isosi yaguyemo inshishi. shyiraho nyabone Umuntu isosi yaguyemo inshishi. Umupira heze mwana. washyiraho urukweto Nashyiraho amafaranga naru twagiye Bakarya gumbi kanje mwana. twagiye Dagaswira. Gumbi kanje barakariye nakase. mufatika ari akira nyabone eshatu Ndagiye fite bwana Ibabo we. bwana baravuze ngo umutindi yanitse ngo ni riva. rasamuye Bene danda. aha Warandiye neza pe. agasigi ndataha nambaye ibirenge koko Kavumba.
ndakubaga mwene bapakure. Ubu ndasamuye. Magombi kanye. Ubu ndasamuye. Magombi kanye kavumba. Magombi kanye. Kinari urambaza ikinari. Ko basi mwe. Na wiki. Ugira ngo. Wiki. Usaka inambara? Turayikora ariko buriya nje nariye. God have mercy upon us. Urambi ibintu cyane cyane. Bro simbi ibintu bibamo man. Nje nariye. Nahe mbunu je nariye. Kavumba urayama man. Ariko urumva ibya ryakuze. Urumva ibya ryakuze ndambika ibintu hasi duhanga. Kavumba ushagwanga nanjye se? Urumva ibya ryakuze. Ushagwanga nanjye? Wamagombi kaje nanuza yanjye. Nge mu gihe mbiri yerekana itahe. Urumva ryakuze se tujya Kavumba ko bigaragara wakaniye wa. Ora galo. Kavumba nakuye.